Rumah Panjai Kitai. Ya baka selama peninga mayuh kitai betemu baru ba program pengingat tuai YouTube ari RRPK kitai tu. Kitai ninga ka tampung cherita Empulu tu ba minggu ti ke tusun ti ke 16 au pia ku iya. Nyadi ba tusun iya ke dulu nyin kita udah ninga ka cherita tu dilengka ka ba senentang nibong ka pulai bira. Ku iya madah kaya iya lubok. Iya madah kediri bira ba Bukit Keburau. Lalu lebuh ke pulai nya dia iya mai dua igi buah tabut ke dibungkus iya ngena daun gernis. Andal mati tudah lubok ai. Ninga nya tak buah tabut laban iya ke nyau ngasai ke perut iya nyau rapar amat. Iya jeman ke dimuka nya iya enggai kelekai abih labuh negi sayau. Iya udah enggau utai nya enda mayuh anak anak bejimat deh sayau ke iya. Ku Nibong bejaku duduk ari belakang lubok ke agi kusil-kusil muka tanjang daun gernih tadi. Eii deh temayuh jaku dong. Ni ku aku meh ka tebelun sai tekesai. Sapat ngasuh deh temai nya wang ke meka dua igi aja dah. Uji enti aku. Ambih nadai puluh igi ulih meh nya bai tua. Ke nya berat bukai tabut nya. Ti iya bangat buah tabut amat amat munyi ke dek ke lubok. Kati enti ukai buah tabut aya. Ulih agi dek mai lebih ari dua igi pia ke nibung ka mengkang nundi aya iya tadi. Iya ke duduk ari belakang aya iya lubok nya deh. Ndai kai nama aduh mulih meh. Dek empai nemu pengering aya ditu deh. Ku iya agi nyaut nibung. Kati enti bala munsuh daya ulih alai sepai dek ngulih kedua igi ku nibung. Hah bala munsuh empai temu mendung lalu bedau besatu enggau munsuh kitai tu. Pegila baru iya temu di ka meda jamah iya ditu. Ku lubok ga. Engka enda nganti ka pegila maya. Kalau laun ti pegila nyamai udah basah jari dulu tua. Ka penda basah jari dulu tu ti munsuh. Nya bedau datai kati deh. Ku lubok ga keba kitai nya ngiga dulu aja ti kitai amat berani tajam nyemilu tisi mang ari kepayang rendam sepagi munuh ari puh ngujung jenggi. Ku nibung ga sambil bejaku semak aya iya dia. Meda di enda ngiga ke tadi tu. Nya tumbuh tebira nyau serema lemai ke lubok. Nai engku udah paya ku mai diyugau aku. Ti aku bedau bulih enda ku nyebut jaku nya ku nibung ga. Eh anak tak selalu bula ka aku deh tu meda aku ketuai. Kandar deh ngemula ka aku. Mua beduan aku. Mali bula nemu deh. Maya nya, bungkus daun gernis ke dikena nibung mungkus antu pala ajin seduai aguk nya tadi lalu tebuka. Hari sigi udah petang. Nadai utai dipeda agi. Semina api insap sida ke nyau bekecheli dalam petang nya. Iya meh bungkus daun gernis nya tebuka doi. Enda-enda ati lubok deka nginsah buah tabut tekun ibung nya tadi. Iya meh jari iya tepegai ke buah tabut tekun ibung nya. Dia iya te tekenyit nyepi jari iya te lalu tepegai ka idung enggau mulut mensia. Udah nya jari iya mega lalu tegama ke bua mensia. Nyepi utai asai nya dia deh lubok lalu ngelengka pala munsuh nya tadi lalu nyerawah. Apu nuan ne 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 nama tu ibung ne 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 nama tu tak asai pala mensia. Ni nya ke buat takut ku deh tadi. Pia ku lubok, ninga lubok tadi nyu nyerauh sepiak seruai dia, selanyat seruai ngali, nyapa ari seruai ke duduk. Eh, nama utai deka megau ke seruai enda lubok? Ku ngali. Eii, jari iya tepegai ke raung lebuh iya rerigau ngiga utai ba tanah nya ngiga ku ngup iya. Ku nibung nyaut nundi ngali. Apu iga bangat kenyit ga jamah raung. Raung ke jai nya. Engka mih kelawa nya enti agi raung nya ku ku ngali ga nyaut weh. Nyadi tudah lubok agi kesal ati alu bedau pansut ke jaku. Ti baka tu. Utai tu tetampak siang hari. Nyangka rindu meda gaya mua lubok. Eh ke abis kesal tadi deh. Kesal ati lebuh iya ke tegama ka mua munsuh iya ke ulih nibung iya tadi. Nya meh seput iya ku jerita ukai main agi mai ati ke kelalu kesal. Nyau kelama udah nya baru lubok pan nyau jenuh diau diri. Nibung lalu ngambi pala ajin seduai aku nya tadi lalu dengkah iya ngimbai seduai iya ke duduk dia. Nasit pala nya enda bebelat lalu begaring labuh ke baruh agi darung kin. Nyau umbas iya pengelama udah nya baru nibung nusi ngagai aya iya lubok. Cherita ke bendar pasal iya ke bulih pala ajian seduai ago nya tadi. Ada jenuh tudah lubok ninga cherita ke ditusi iya nya tadi. Nibong lalu enda ngasuh aya iya lubok nusi ke orang bukai pasal iya ke bulih pala nya. Semadi lebuh sida nyepulai enda ti orang bisi nanya baru tau madah pia ku nibong nganu aya iya lubok nya tadi. Amat pama adi dom. Taja umur di nya agi biak endar. Tang nuan tu nya udah nunjukka pemerani enggau bulu diri. Pia ku lubok bejaku. Nama deh nyau mayuh meh randau seruai maya iya dia udah nya. Berandau enggai tentu nyadi ngar seruai ke bejaku enta ita kedumu tumu. Sebuti ke ulih ninga jaku pangan diri telai-telai mih nya. Enda berasai seduai iya tadi enggau sida ke dia lalu tinduk. Lebuh ke tinduk nya dia nibung asai ke bemimpi betemu enggau Bunyai Ilau ke bejaku enggau iya. Nyadi pegila. Ti kita ninga nyawa kami tak chapuh tunga ngagai pun jalai. Nya nunjukka munsuh nya udah dipeda kami ari atas puchuk kayu. Aku enggau bala aku deka ngipa penatai sida nya ba pun jalai din lalu ti nuan ninga nyawa aku nuan enda tau enda madahka bala kita sedia laban. Munsuh udah nuntung. Ba genting nya. Tumu pagi dini hari nagi kami deka ngayung bekal ke kita ngambi ke kita enda lelak enda ikak lebuh kita ba pantap. Jalai kita bisi tepeda ke bungkus utai semak kita ke tinduk nya. Nya meh bungkus bekal dayung kami. Empa nya. Padah ke semua kita anang takut makai nya. Ukai taju ukai nama nama. Pia ke Bujang Ilau bejaku enggau Nibong dalam mimpi iya. Haa udah nya tadi urung iya dini hari kira dini hari mabuk pia meh nya pagi siti. Dia Nibong asai ke bisi ninga utai te semiup semiup. Mansa sida ke tinduk nya tadi. Utai nya adai da peda laban ke agi petang. Tang meta asai ke bisi ninga munyi orang nya bisi bejalai mansa sida dia. Nibung enda ga memunyi laban iya sigi beraba utai ke dinga iya nya endang nama nya tadi bala Bujang Ilau tu. Nganyung pemakai ke dempa sida iya. Sereta tawas hari pagi siti, dia semua sida nya tadi lalu dani magang. Lebuh ke dani nya baru nibung lalu meda dua igi antu pala ke meruan ke garing ba tanah ngimbai uhh seduai iya ke tinduk nya tadi. Lubok tu ke meda nya laban malam nya lebuh nibung ke mai nya nadai da peda iya baka ni ke iya antu pala nya tadi. Amat pama amat antu nembiak tu jampat endar iya bedengah pia ku ati lubok. Udah nya dia seduai iya lalu tepeda ke utai da bungkus ngena daun long. Ngimbai tiap iku sida ke tinduk dia. Nibung alu bediri bejaku enggau semua sida ke dia. Woi kita mayuh. Kita enda rawan makai utai ke dibungkus ngena daun long nya. Nya bekal kitai nanyung bala kaban kitai ke diau dalam kampung tu. Anang takut. Aku jamin kita enda parai makai nya. Pia ku Nibung ngerah bala iya ke semak iya dia tadi. Enggau iya ke ba ujung jalai. Udah ninga jaku nibung nya tadi dia sida lalu muka bungkus uhh daun long nya. Peda sida tak bisi asi enggau lauk dua iku ikan nyuar. Ikan nyuar tu nya baka ikan seluai tang iya besai agi. Tu baka ke depan suah orang. Nama deh umas endar pengenyang sida sebuat makai asi enggau ikan nya tadi. Nyadi nibung bedau makai iya lalu bukai guai belanda ngagai pun jalai madah ke sida embar enggau sida ingka pasal tungkus asi nya tadi. Amat ga terubah sida meda ka bebuya nangi sida iya. Tepeda ke bungkus nya laban ne sida iya enda nemu penatai utai nya. Pemayuh sida ngumbai nya tadi tajuk antu. Tang udah sida ninga jaku nibung nya baru sida iya lalu sama muka bungkus bekal nya tadi lalu makai iya. Nibung perlu mulai kediri baru ngagai ujung jalai jalai bala bukai nya begulai enggau merajan sama nganti munsuh. Udah makai bala mayuh pan lalu terekun enda memunyi nganti munsuh ke datai. Taja pia nibung endang udah madah dulu lebih agi ngagai sida ingka ngumbar iya ke ba pun jalai tadi. Sida iya enda tau enda sedia ti sida bisi ninga nyawa jelu empeliau chapuh memunyi. Nibung ngasuh sida iya mending ka munyi siku empeliau ke dalam agi perebuk wok nyawa iya. Iya pan ningar ga ari nyawa orang bukai. Enti nyawa iya udah didinga reti nya bala munsuh endang udah masuk ngagai genting beruang ba pun jalai. Aaa mata palas mata panas penyau tinggi setinggi. Burung kampung majak mayuh memunyi baka sida kenyalang, tajai, kekalau, emperegam. Enggau mayuh macham bansa burung bukai. Tang jelu nadai bemunyi. Maya nya ku jerita benung musim buah kampung nyentuk keruai pan bisi mega dedinga sida iya ngembau semak sida iya dia semuti kena dipeda. Nyadi diatu kitai ngenang Pajang seduai Nyantau. Iya ke ngulu ke bala seduai iya mansang ngayau ngagai menua Iban ke sepiak tu. Lebuh ke bema nama nya tadi bemalam keterubah iya bedau datai ba Genting Beruang dia nyantau tu bisi mimpi. Dalam mimpi iya nyantau tu deka mansang ngenan peti sepi iya. Iya ke bejalai dalam mimpi iya nya tadi. Endang suruk babas nyadi menua ke ditengah daya kampung tuai iya ke bejalai dalam mimpi nya sepi iya nya tadi lebuh iya ngesan janga peti iya. Laban ke selalu meremi bejalai ngesan janga peti nya tadi dia iya enda Berati ke utai ke sebelah atas pala iya. Bejalai kenu iya berari-ari tadi ngiga batang jalai babi ke deka alai iya ngujak ke janga peti iya nya tadi. Tang enda memukai da janga peti ke desan iya nya tadi tak lalu ngerindas empukung sarang gamang nadai utai enda ngemesai nya. Nyau tetayun. Ba atas kayu ari atas iya ke bejalai nya tadi. Indu gamang pan alu begau kena rindas panga peti iya nya. Meda utai baka nya dia dinyantau kena liat ati meda gamang nya nyau begau deka malut iya. Iya alu ngeruruk empukung gamang nya ngena janga peti iya nya tadi. Nyantau tu kelia ku orang da. Endang amat berani. Ukai utai tak bula-bula berani. Indu ngemang pan lalu malit iya. Nyantau tu baka kena ngkiji iya tebalut gamang iya tadi. Pantap iya enda raras dia iya terlalu berengkah besipat ke indu gamang ke malut iya nya tadi. Dini nya alah sipat iya. Ngena anak raras laban gamang nya mayuh semayuh udah nya datai. Nya meh tunah jantau pan lalu betipas kiba kanan muru gamang ke nyengat iya nya tadi. Bai iya ke nyau beseralat ngelaban indu gamang tadi dia nyantau palut dani. Lebuh ke dani nya dia iya tang asai ke mua iya ta asai ke berasai kembai kena sengat indu gamang. Tang meh nadai abi sengat nyantau nyungai tinduk agi udah nya berunding ke reti mimpi nya tadi. Ti baka tu amat pedis meh ngayau ngalah ke bungkap. Pia ku ati nyantau taja pia iya enda nusi mimpi nya tadi ngagai Empajang. Nyadi Empajang tu pia ga lemai lebuh sida ke datai ba endur sida ke deka ngenduh bemalam dia iya sama enggau bala iya mantap kayu ke ramu kena sida iya tadi ngaga langkau dunju. Tanda memukai lebuh iya ke narit uwi anak ke ka dikena nanchang tiang dunju nya dia te labuh dipunggu ari atas lalu ngentak ke tunjuk kaki iya. Peda kenu tapak kaki Empajang nyu tenggelam rentak ke ujung punggu iya ke labuh nya tadi. Nya meh bala iya nya tadi nyu nyerauh au tudah Empajang tu ngenan ke pemedis tutuk punggu ke labuh ninggang kaki nya tadi. Tena liat ati Empajang meda punggu nya te nutuk kaki iya, iya palu empalung ke punggu nya tadi. Dinga kenu nyemunyi ke merengung punggu nya tadi ditikau ke iya ke bukai ba pengering pajang tu ku jerita. Laban ka amat kebal dia ditunjuk kaki iya nadai nama-nama nadai ruji jamah punggu nya tadi. Tang meh pedis amat. Nyau ke jingka tudah Empajang tu bejalai. Semalam-malam nya iya ngenatka tunjuk kaki iya nya tadi. Nasit ke pagi siti iya nya ulih bejalai. Nya bejalai meh sida sebuat ari endur sida ke bemalam nya tadi lalu nuju Genting Beruang. Kira umas iya penyawa ari Genting Beruang dia iya alung tu mending ke nyawa burung enggau jelu. Dinga sida tak sunyi kampung. Nyawa jelu tak nadai memunyi siku. Indah nyawa engkerabak kena kala nadai enda kala enda didinga sida dalam kampung deh nadai memunyi. Burung bisi dinga sida iya munyi kenyalang munyi berui kekalau tajai enggau burung bukai. Nama ngelama tu tachapoh munyi empeliau ba menua tu maya musim buah tu. Pia ku Empajang tu tak nadai munyi siko ayan nadai meh. Ku iya bejaku kediri dalam ati iya din. Kira sida nyu umas iya belelak dia sida pan lalu mupuk bejalai baru. Lebuh sida ke bejalai nya tadi dia majuk menyadi merajan lalu ngulih kelabong kesuma iya lalu dibelit ke iya ba pala. Lebuh iya merening ke belakang dia Empajang tepeda ke majup tu benung melit ke labung iya. Empajang lalu ngerara Iya lepa dik nyu belabung ke suba deh unggal ajuk pia ku Empajang. Eh enda enda nyamai pala tu nadai utai nangkup unggal ketapu aku nya nyu charik. Enggai lelekat ke agi ba pala pia ku Majok nyaut Empajang. Dampak amat ga labung deh nya deh peda munsuh enggau. Ti aku enggai aku ngena utai bangat terang bansa nya. Ujung-ujung deh ila ulih munsuh laban pala deh nampak deh peda sida pia ku Empajang. Nadai ku enggau munggal ti iya pia. Arap ke enda meh. Ku tudah majup ga bejaku nyaut Empajang nya tadi. Nyadi orang bukai sama enda munyi siku. Sida iya perlu mupuk pejalai ngejang ke endur nya nuju Genting Beruang iya kena entu bangat jauh iga ari endur nya. Kira ke menua Batang Kayu meh ku jerita penyauh sila jalai ba Genting Beruang nya dia sida tak ninga nyawa beliau nyu chapuh. Enda jauh ari sida ke bejalai nya. Meh nama nya mayuh endar ga munyi empeliau nya memunyi. Meda tadi ta jenuh pia ku Empajang bejaku. Empeliau ke munyi nya tadi nadai utai endang mayuh nya. Muak ari kiba muak ari kanan jalai sida nya. Nya meh sida sebuat nyu rindang diri. Meda bala empeliau nyu beteragau sebelah puchok kayu empekang kin kitu. Enda berasai sida ke bejalai belubah-lubah sambil sida iya malik ngagai bala empeliau sida iya lalu nuntung ba sila jalai Genting Beruang. Udah nya sida lalu beratur sapa ke dulu sapa ke dudi. Laban ne bejalai nengah genting nya enda ulih sereta mayuh semina siku-siku aja bejalai bentudi pangan diri. Iya meh sida nyau ka abis udah masuk nengah jalai genting nya tadi dinga kenu ada memunyi siku empeliau lalu nguk. Nadai utai enda ngingar nya perebuk nyawa iya. Ninga nyawa empeliau nya tadi, nadai utai enda ngemesai-mesai nya sereta nyu dalam munyi iya dia bala empajah nyu ngenung. Enda kala sida iya ninga munyi nyawa empeliau nya bangat munyi nya ngelama tu lebuh sida iya ke dalam kampung. Ya, okey. Bala empajang penyu nuntung ba Genting Beruang. Lalu bala sida Engka bala sida bukai enda sigi udah nganti nitihka atur sida iya nya alai kitai nya ngetu ditu ba tusun ti ka sekali tu inya tusun ke 16 au. Jadi udah tu kita ninga ke iya ba tusun ke 17. Terima kasih agi kita ke endang selalu enda ninga kediri ninga ka cherita Empulu tu. Bedau tu bedau datai ba tubuh Empulu baru ba bala ke ngayau deka bebalas ngagai menua sepiak nyin. Orang ari nyin ke betuai ke Empajang uhh seruai Jantau pan sama mega nurun deka mansang ngalah ka menua kitai kitu ti nitih ke nya sida iya ke ngalah ke rumah surang. Ya meh kini tu agi neh. Ok ngetu ditu dulu kitai terima kasih. Nganti kitai ka betemu baru. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu ditusi aku ka sekali tu ari YouTube. Nya alai enda ku busung langah gunung enda ku lesi nengali hari enda ku danjan nengkedah bulan enda ku parai nengali lemai enda ku tulah nengali tanah enda ku tumbang nengkadah bintang. Nya alai ku kemiau ukai mungkal ukai nanjal ukai muntang ukai nengkebang tang bisi repurih bisi repantih bisi titi bisi retali bisi rechuan bisi teladan bisi tunda bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai. Kita ke indu ngetudu bejaku Kita ke bujang ngetu ke kenang Laban diatu kitai ninga cherita Ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cerita rindu didinga Hoohaa. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becerita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau iya tungai teguh laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai idup didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 enda sapa nyengena ini enda lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat. Becerita sama.